Buenas noches, don Buenas usted. noches. Mire, ya vino su gato, ¿verdad? Sí, usted ya terminó turno. Ajá, ya se cansó de bailar. Ya tiene fundido. Sí. Mire, quiero contarle algo. Ajá. Fíjese de que he visto en las noticias de que allá en Marte andan poniendo antenas. Ah, no, hombre, eso es viejo usted. Sí, Y pone, en Marte. sí, ponen en miércoles, en jueves, en viernes, hasta domingo. Lo he visto que andan poniendo antenas ahí. Ay, no. Mejor deme $1 de huevo, voy a ir a quebrar unos cuantos. Bueno, pues.